Nih, thum. Halleluiah. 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 A man tu nong ci kei le tu dai kei vo. Dingkhawm lai pak ni. Tuni i thulu ding Lai Siangtho na zong unla simkhawm tek dih hiang. Late 44:13 panpan inah, 17, 18 zo inah simkhawm ding hiang. Late 44:13 pan inah, 17, 18 zo inah simkhawm ding hiang. I mu tek na hiam? Simkhawm ni aw. Ka vengte uh zahko, ka kim uh a omte nuihsat le thusim loin kote na hong bawl khin hi. Minam dangte lakah a sialam gentehna, mite lakah ciamnuih a neihin kote na hong bawl khin hi. Keimah a hong ko mi le keimah a hong minsiasak mite kam pan, kampauna ahi a, galte le langte i hong bawlna hang ahi zongin, sun thapai-in ka zahhuai den a, maizumna tawh ka kidim hi. Na thuciamna ah khial lo napi, na hong mangngilh lo napi, hih thute khempeuh ah ko tungah hong tung khin hi. Ngiate omna ah kote hong balnen gawpin, khuamialpi sungah nong paidak ding zahin ka lungsim uh kihei nai lo a, ka kalsuan uh lampi pial nai lo hi. Mizo lai hong sim ning inah, Mizo lai a deihna hoih mahmah, thuk mahmah inah, hih ei lai a pen muibun zo sa lo ka hih man inah, Mizo lai hong sim ning. Nangin kan vela mite soichiatin min omtir a, kan dep vela mite hmuhsit le nuihsanin min omtir bawk a, nangin hnamtin zingah a cia lam tehkhinna ah min omtir a, mitin zinga mite luthinsanin min omtir bawk a. Ka zahna hi nilengin ka hmaah a om ṭhin a, ka mualphona hian mi khuh zo ta. Soihnawmtu le soichhetu aw a vang le hmelma le phuba latu a vangin, chung zongzong cu kan cungah a thleng a, nimahsela kan theihngilh ngai lo ce. I thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo. Halleluiah. Tuni i thulu ding pen i thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo. Na thukhungah ka ciampel kei uh hi. Na thukhungah a hem lamin ka gen kei uh hi, cih pen i thulu ngiat hi. Halleluiah. Kha le, Topa mah ki-apna thungetna nei ni. Halleluiah, ka Pasian ka nuam hi. Oh, di ma di kon na sap le ken pha di ken thaw am di ken sei. Aw le ka Pasian, na tate nangman nong it mahmah hi. Aw le Topa, na nasem pan Topa, na humma Lai Siangtho kammal Topa pulak din Topa ka kisa hi. Aw thulu din Topa, na thukhungah ka ciampel kei uh hi. Na thukhungah a hem lamin ka gen ngei kei uh hi. I thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo cih thulu tangin Topa, na thu tangko ding ka hih manin, na nasempa aw le lei Topa lok inla, pulpit ah Topa hong dinpih inla, a thakin Topa ka aw pana a gingkhiate muibunsak inla, muitusak inla, na tate adingin Topa lamdang tak mahin a thakin sathau nilhsak ta in. Aw a gingkhiate Topa tathiam inla, thupha hong pia ngiat ta in. Jesu na min thu ngenin na khut ah kong ki-ap hi. Khutbetna tawh Topa phat i vekpi in tu ni. Halleluiah, halleluiah. A Mizo lai inah thuk mahmah inah, i thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo. Na thukhungah ka ciampel kei uh hi. Na thukhungah a hem lamin ka gen kei uh hi, cih tuni i thulu ahi hi. Tuninah tua thukhung i cih pen bang hiam? Tua thukhung i cih pen bang teng hiam? Tuni i siamtawp in ah nakpi tak kikum ding hi hang. Johan masa lian 5 neu 7 sim ciangin, hih thu ah teci pang thum om a, tuate pen kha, tui le sisan ahi hi. Hih thumte teci panna kibang kim hi ci. Halleluiah. Hih thu ah teci pang thum om a, tua teci pang thumte pen kha tawh, tui tawh, sisan tawh ahi hi ci. Hih thumte teci panna kibang kim hi ci. Tua mah tuni-in ah Calvary singlamteh ah a pangte tawh kikhohin, a pangte tawh a kisut laitakin thakhat thu-in tui le sisan hong luangkhia hi. Tuni-in ah a thukhungah, i thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo a cih tawh kisai-in, tua a thukhung in bang teng hiam? Kha, tui, sisan siamtawp in ah kikup sawm ding hi hang. Tua sisan pen tuni-in ah nang le kei hong gupna ding, hong tatna ding a luangkhia ahih manin a um a sangte hi a, ahi hangin a lamdang mahmah si bek luang loin tui zong luangkhia ahih manin, tua tui pen a phuisamna a man kei leh tua tui pen khiatna zong nei tuan lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah Sawltak a lian 2 neu 38 i sim ciangin ah Pentecost ni hong tung a, tua Pentecost hong tun tak ciangin zingsang nai 9 hi pan a, Judahte ngeina, Zawmite ngeina ah zingsang nai 9 hi pan a, a kim a pam ah mite in a zak ciang zukham hi ci-in ah na zahko uh hi. Ahi hangin ah hangsan takin Simon Peter hong dingto in, ute naute, thu khat hong gen ding hi. Na na ngaihsak un. Na na ngai un. Tu-in zingsang nai 9 hi pan hi. Note ngaihsut bang hihte zukham hi lo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah hang takin bang thu hong gen hiam? Na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin note kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu min tawh kibaptai un ci-in ah hong tangko khia hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ni-in hong tangko phet in ah mi 3000 in mawhmaina Jesu min a baptaihna hong la lian hi. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tua mah tuni-in tua Jesu min a hong kituiphum kha hong ngah uh hi mawk ahi ve. Kam tuam, kam tuamtuam tawh pau ngiat uh. Vanlapi awikhawm ngiat uh. Nung nipi i Zomi zinmangpa thugen leh vanzawlpi zui uh hi. Amen. A man pen a gen bang lakteh, i khamtung pen hoih cih taka hoih a, bang hanga hoih hiam? Ken om, mual om, guam om. Tua ken le mualte in Zomite hong kembit hi ci hi ve. Bang hang hong kembit hiam cih leh elkon lak kul lo. Vot lo le la a daisak ding om, sa lo le la a daisak ding om, vot lo le la a lumsak ding om a, tua pen na muh loh kalin i tungah vanzawlpi om hi ci hi ve. Tua vanzawlpi sualkalpi pailatin Topan daihna kisam le hong daisak, a lum a kisam le a lum hong pia hi ci-in gen ahi ve. Tua pen hisa vilvel ka hi ve. Tua mah tuni-in ah kha tawh kisai in ah, kam tuam pau in ah, kam kha late awikhawm in ah, tua tak ciangin Jesu na tuiphum ding pen Simon Peter tung panin ah hong pulak khia in ah, tui hong kiphum uh a, tua ni-in ah mi 3000 in mawhmaina Jesu min a tuiphumna hong la uh hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua tuni-in ah hih lai-ah teci pang thum om a, tua thumte pen si tawh, tui tawh, kha tawh ci mawk hi. Amen. Amen. Tua ahih ciangin tua a bucing a i ngah theih nadingin kha bek tawh kicing lo a, i mawhna a mai nading, i mawhna khempeuh hong kimaisak zawh in Jesu min pen siampi phuisam ngiat a kul ahi hi. Praise the Lord. Pa, Ta, Kha min tawh cih bang siampi phuisam pen i Lai Siangtho in pulak lo hi. Tua mah tuni-in ah i siampi phuisam ngiat ding pen Jesu min tawh kong tuiphum hi. Na mawhna kisik na hih manin, na mawhna a mai nadingin Jesu min tawh kong tuiphum hi ci-a, tui sung ngiat ah nimphum a, tui sung ngiat ah pap a, a luzang tui in sin ngiat ding hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A mi siangtho Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah i vekin ci khawm dih ni. Na thukhun ah ka ciampel kei uh hi cih kizui dih ni. Thum vei maw? Khat, nih, thum. Na thukhun ah ka ciampel kei uh hi. Na thukhun ah ka ciampel kei uh hi. Na thukhun ah ka ciampel kei uh hi. Tun a Mizo pau a ci khawm leuleu ding. Siam mahmah ih ciang a, i thuthlung ah hian a derin kan ti ngai lo. Thuk mahmah se in ah. Tua pen ei pau in ka gen dan zong a siam zo lo ka hi ve. Khai le, khat vei, thum vei mah a kituakin ci khawm dih ni aw. I thuthlung ah hian a derin kan ti ngai lo. I thuthlung ah hian a derin kan ti ngai lo. I thuthlung ah hian a derin kan ti ngai lo. Khut beng a ta phat ziahziah ni. Halleluiah. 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 Tha ngah mahmah ka hi ve. A kiphuak tawm peuhmah hi lo, den a kong sim ngelhngelh ahi. Tua ahih manin tuni-in ah tua thukhun i cih bangteng hiam? Efesa a lian 4 neu 5 i sim ciang, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa khat bek upna ciampel lo hi hang. Tuiphumna khat bek upna ciampel lo hi hang. Amen. Upna khat bek ah ciampel lo hi hang. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek nang le kei in i zat manin tu ciang i kisik nading i mu kei a, i fawlna le i khelhna zong i mu nai kei. Topa in mi tha tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah Isaiah 44 tang 6 sim ciangin, Topa Israel kumpipa le amah tanpa vanglian Topa in hih bangin gen a, kei pen a masa pen le a nunung pen ka hi hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah thukhun ah ciampel lo a, thukhun ah a hem lo a i pai loh nadingin hih khempeuh pen bullet ngiat a, tuni-in ah na nuntakna ah a gahsuah a kul ahi hi. Zion tate, Zion tate, i tuanlenna puk theih nang tam lua hi vaw. Lai Siangtho ah a thakin ah khatvei ciah kik ding hi hang. Jesu Pasian khat ah ciah kik ding hi hang. Jesu min a tuiphumna ciah kik ding hi hang. Pentecost na kimu a Kha Siangtho kamtuam pauna khatvei ciah kik ding hi hang. Khut beng khawm ding, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih lai-ah vanglian Topa in hih bangin gen a, kei pen a masa pen le a nung pen, kei sim loh Pasian dang om lo hi. Tua pen thuthlung kici. Ei pau in thukhun kici. Tua ahih manin tuni-in ah Isaiah 44 tang 8 a sim ciangin, kei sim loh Pasian dang om lo. Kei sim loh Pasian dang om ahi hiam? Suangpi dang om lo hi. Khat beek ka thei kei hi. Amen. Kei sim loh Pasian dang om ahi hiam? Thupi mahmah hi ve. Suangpi dang om lo hi, khat beek ka thei kei hi. Pasian in na khempeuh bawlin, na khempeuh thei mahmah a, leivui panin nang le kei hong bawlin ah, vanpite zalin leipite zalh tam a, ganhing khempeuh a bokvak a lengte a kipanin ama bawl hi napi-in theih loh khat nei mawk hi. Tua a theih loh pen bang hiam cih leh amah sim loh Pasian dang a om lam thei lo mawk hi. Halleluiah! Praise the Lord! Tua hi maw ka thangahna, tua pen thukhun a cih tua hi ve. I thuthlung ah hiah a derin kan ti ngai lo. Tuni-in a hem taitai lo ding hi hang. Thukhunte phatsan in ah gilgapgap lo ding hi hang. Thukhunte phatsan in ah sawmgiak lo ding hi hang. Amen. Amen. Tuni thukhun maitangah tuni-in ah kidokkhia a, akpa dan a gilgap lo ding hi hang. Praise the Lord. Topa minthanna thupina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Na thukhun ah ka ciampel kei uh hi. Na thukhun ah hem lam ka gen kei uh hi. I thuthlung ah hian a derin kan ti ngai lo. Hi mawk ahi ve. Dena a tunga i sim khempeuh, Mite zahkona, mite simmawhna, mite gensiatna, sun thapai-in ka zahna, ka mualphona mite mai-ah kipholak hi. Ahi hangin ah, den ah Mizo lai in pen tha ka ngah mahmah, bang ci hiam cih leh, chung zong zong chu kan chungah a thleng a, nimahsela kan theihnghilh ngai lo che. I thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo. Khut beng nih nih, khum ngiat maw? Khum ngiat hi ve hi, hi kammal maw? Mite mawhsakna, mite na, tua ci, tua ci ci-a hong mawhsakna, nang tung le kei tungah vum nei nai phial mah ta leh, chung zong zong chu kan chungah a thleng a, mahse nang kan theihnghilh ngai lo che. I thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo ci hi mawk ahi ve. Tha ngah mahmah ka hi ve. A kituakin khut beng, halleluiah. Nidangah tua mi khawng om khin ahi aw. A kituakin kong cite khut beng zel ding ci ahi ve. Tun hong kipan kik maw? Nuam mahmah ve. Kei ka thangah mahmahna pen, thukhung pen i siam tawpa i gena khol ei vei ziat a tol a, dena i lam laitak hih a sunga ka silh pen kisuk thei cia kei zumah a va suahkhia e maw? Topa nuam mah si ngei, nang hong phat a, tui buah banga ka puan khempeuh kisuk thei cia nuam lua kei a zumah ken va lai e. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah khol vei ziat a tolh ma, Topa liansa i phat pen i Topa nak lungdam mahmah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang hih lai-ah Mangmuhna a lian 22, a neu 13. Kei pen a masa le a nunung, a kipatna le a tawpna, Alpha le Omega ka hi hi. Kei pen a kipatna le a tawpna, a masa le a nunung, Alpha le Omega ka hi hi. Ute naute, bangbang in kan ring sual lo, umkhial kei veng aw. I upna lampi, i upna thukhung kammal pen man ngiat hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Tua mah tuni-in ah ka lungsim ah hih thute hong lian mahmah hi. Sawltak a lian 4, a neu 12 i sim ciang, bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna i ngah theihna dingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi ci. Amen. Halleluiah. Leitung khempeuh ah hotkhiatna i ngah theihna dingin Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi. Tua min dang khat zong om lo min pen bang hiam? Mate lian 1, a neu 25 i sim ciangin, ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin a min ding Jesu a phuak hi. Dena leitung khempeuh ah, leitung vannuai-ah eite hong honkhia thei ding, leitung vannuai-ah min dang khat zong om lo hi a cih pen tua Mate sungah hong gen kik ahi ve. A suah hun dong a zi luppih lo a, a suah ciangin a min ding Jesu a phuak hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Jesu min sim lo, nang le kei gupna vankhua le tui i tan theih dingin min dang khat zong om lo hi cih pen hangsan tak Jesu min i pulak hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Bangbang ahi zongin biakinn ah na lam zo kei zongin, khephai phekin biakinn sung nong sung tim limlim pen i lawm dangte sangin a sen sang zaw limlim hi mawk ahi ve. Amen. Man ngah zaw limlim hi mawk hi. Tua mah tuni nakpi takin ah lungdam hi. Galati a lian 1, a neu 8. Note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin kote a kipanin vantungmi dongin thu dang a hong hilh om leh tua a hong hilhpa hell khuk sung tung ta hen. Hi mawk ahi ve. Sawltakten, nungzuipiten a lungdamna thugen uh bang hiam? Thu dang hi vet lo ahi ve. Pasian khat hi. Tuiphumna Jesu min hi ci hi mawk ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah sawltak Paul in kote a kipanin vantung pan hong tuaksuk ahi zongin, kote hilh bang lungdamna tawh a kituak lo thu dang hong hilh om a leh tua mipa hell khuk sung tung ta hen cih pen samsia ngiat hi. Ute naute, tangmi siangthote, sawltak upna guipi, i pite i pute sullui i zuih pen tuni nakpi takin ah angtang ngiat hi hang. Praise the Lord. Kisik nading khat zong om lo hi. Tua ahih manin tunin Topa min hangin a lehlam a lehlamin mawhsakna om a, tena i simkhiat kammal, mawhsakna bekbek, mawhsakna bekbek om hi. Ahi hangin tuate khempeuh kei tungah hong tung a, nang zong kong mangngilh kei uh hi. Na thukhungah ka ciampel kei hi cih pen khum cihtak khum ahi. Praise the Lord. Hih lai-ah bang gen hiam cih leh, Isaiah 45 tang 5 tang 6 i sim ciangin, kei pen Topa ka hi hi. Kuamah dang om lo hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi. Nisuahna pan hitaleh, nitumna pan hitaleh, kei pen Topa ka hi hi. A dang kuamah om lo hi. Khut beng khawm ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tuni thukhung taten kham thei vet lo a lim i sak denden thukhung ngiat, Pasian khat thu, Jesu min a tuiphumna thu, Pentecost ni a kibua Kha Siangtho kamtuam kha thu pen cimtak thei lo hi hang. Duh cihtakah a duh dente hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah tha ngah mahmah ing. Tua ciangin ah a tawp nadingin Johan thumna a lian 1 a neu 4. Johan thumna a lian 1 a neu 4. Tate bangin ka hong neih mite, a mantakin a gamtatna uh ka zakna hangin ka lungdamna sangin a dang lungdamna a lianzaw bangmah om lo hi. Amen. Amen. A tungah thu dena Pasian khat thu deihtaka um, Pasian khat thu ah zan citaka zan, min cita min, tuiphumna, Jesu min a tuiphumna thu ah min citaka min, Pentecost ni a kibua Kha Siangtho kamtuam paunate, kha lawihnate min cita i min khit tak ciangin hih kammal a kizang thei pan ahi ve. Halleluiah. Tua pen tate bangin ka hong neih mite, a mantakin a gamtatna uh ka zakna hangin ka lungdamna sangin a dang lungdamna lianzaw a om kei hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Topa min hatang ta hen. Zion tanu tapate, ang hiuhiau, nuihmai ngiat, nuamsa tawntung dingin a to i Topa Jesu in a thak thupha hong pia ta hen. Khut beng dih dih, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nop cihtak nuam ahi ve. Tun tua dan, tua dan, tua thu, tua thu cih thu hoih khawng i zak ciangah nuam cihtak a kinuam ahi ve. Tate banga ka hong neih, tate banga ka hong neih, a mantakah a gamtatna uh ka zak, tua lungdamna sang lungdamna lianzaw a om kei cih pen khum cihtak khum ngiat hi. Tua mah tuni Zion tate, thukhungah, thukhungah, upna laigilah a nopsakna laihual ngah kik dingin Zion tanu, Zion tapa, a thakin Topan nang hong hopih ta hen. A thakin Topan hong lawng ta hen. Halleluiah. Limlam tualah a laihual nopsakna ngah khawm dingin ah Jesu min thupha kong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Ciangin ah a lam het lote bang kei bang mat hong pia mahmah kai ve. A lamte lam tantan na ding ngiat uh maw? Naunawi piate a tuam tha ngah mahmah kai ve. Zunbuk khawng gelsan se lo. En ciuteu. Ngak cihta hong ngak uh i man dong. Tuate bang mat a pia ngiat kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah i thaman ding bel a kibang hi lel ahi ve. A lamlamte zong, a lam lote zongin ah i thukhun upna ah lawng khat a luangkhawm himhim i ciangah Topa nang le kei pen hong khen lo hi. Hong khen vet lo hi. Amen. Gospel va kuankhia in, khamangthang ta dingin ah sum khawng va pia in, ahih kei leh ama pumpi va kuankhia in, khitui tawh khaici va tuh in, neihsa tawh va tuh in, tuate bel a thaman ding zong om kha ve. Maw, leidan in zong. A hang tuni-in ah thukhungah, thukhungah bualkhawm, thukhungah luangkhawm, Pasian khat thu ah Kha Siangtho kamtuam paukhawm, Jesu min a tuiphumna ngahkhawm. Tuni-in ah hih takah bang gen hiam cih leh, Galati a lian 3 a neu 27 ah, Khristu sungah a kiphum note in Khristu puan bangin a silh khin na hi uh hi ci. Amen. Amen. Jesu min a kituiphum khit tak ciangin Jesu pen puan bangin a silh khin na hi uh hong ci mawk ahi ve. Tua Topa in mi tha tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua tuni in ah na thukhungah ka ciampel kei uh hi. I thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo. Khualakah kongzingah khualzin gamvahna ah Pasian khat thu lau kawmsa in gen nawn ken. Hangsan takin pulak ziahziah in Jesu min a tuiphumna dipkawsa in lau thawngsa in gen ken. Hangsan takin gen ziahziah in. Man mahmah hi, man mahmah hi cin hangsan takin pulak ziahziah in. Halleluiah. A derin kan ti ngai lo. A hem lamin ka gen ngei kei uh hi. Topa i gennate i tanciat thupha piaksak ta hen. Khut beng dih ni. Halleluiah. Mipite i vekpi in ding ni le. Worship teng kah tu la la.